ate. Olo tulang, olo. Jadi di ho ito. On ma patongtong nami on, tulang nangkiningan, tulang ni lae on, dohot bona tulang, bona ni ari. Dan di pangidoanta i pas do asa baen dua. Jadi, babaenon. Molo songon dia pe, tongtong ma buaton tangiangmi tu Tuhan i anggiat dilehon hasadaon ni roha di angka pomparanmon. Asa gabe saur matua ho. Ate tu ate. Asa on hata ni natuatua mandok. Andor haduka togutogu ni horbo, andor pidi hatogutogu ni lombu. Nangnang ma saur matua ibotongku. Sahat ma i tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Ni na ganjang dohot angka pisopiso ni ulos tu hamuna rajanami. Jadi molo tung songon dia pe rajanami, las ma rohamuna. Bah, jadi nung simpul i annon, nung simpul do maruduran hamuna, husaulasi hamuna on ma hamuna mardaun pogu, jalo hamu ma di bariba, asa unang gabe pungupungu sude ate tulang ate. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di siabiaran annon. Ia, pasahat hamu ma. Tolu bagian, tolu bagian. Tenang ma hamuna inang. Unang ma susona. So tung tangkap polisi hita, na ribon di atas ini sude. Ya, semangat kita. Dapot do sude, pos rohamu. Ai jam 10 dope on. Dapot do sude, dapot. Unang gabe aha hita. Pos rohamuna, sude na maruduran dapot do. Angka na maruduran. Jadi songon i ma tulang. Sahat tu bontean, nunga sahat sude pasahat hamuna hata na uli na denggan. Sahat ma hita tu bontean, husaulasi hamuna on. Asa unang gabe mardesakan hita. Jadi informasi sian natuatua ni huta tu hamuna sijaga sipanganon. Jadi marhite ma masuk ma hamuna hulahula nami sibagian. Sipanganon hamu do. Di hamuna tulang na humaksud hami disi, malo hamu mambagi. Alana hubereng adong do na lima mamboan. Godang annon alai dok hamu cari. Godang annon na so mangan jam 12. Unang bebas be hamu sipanganon kaluar. Songon i ma nang boru nami, pariban ni hasuhuton di tingkot, saudara ma jatuh, pasahat ma tu boru nami. Jadi mauliate ma, na sipomparan dohonon nami tu hita Simanjuntak. Boru, bere, ibebere. Ala nunga ro gora-gora ni amangborunta Raja Silalahi. Asa sauduran ma hita di pudi ni amangborunta. Siagian ma hita. Mauliate. Iya, masuk ma hamu sian sabungan. Kanan. Oh, lalu masih. Ai, so molo marsisalangan. Marama. Salam Covid ma, salam Covid. Nga ro amanta petugas aparatur negaranta. Jadi, tetap hita manjaga prokes. Di hita angka na ro, molo tung adong angka naung mangan, boi ma dibuat angka tempat na boi denggan. Tole pasahat hamu tu tulangta. Boras, boras. Jadi, santabi ma di hamuna hulahula nami. Dipasahat hamu siluamuna raja nami, ba boi ma las dibuat inganan i dia na longgar. Ndang pola asa ingkon di jolo on sude. Di hamu hulahula nami, ba songon sipanganon pe langsung ma dijalo. Molo naeng masipanganon boi langsung dijalo sipanganonna. Na parhata ma dohot na laho pasahat ulos. Langsung au manjalo au ma sipanganon da. Tabereng situasi kan. Tabereng situasi. Songon i ma ora pikiran. Langsung ma masipanganon. Ada lolo do hita di ulaonta di sabalagi di Kecamatan Tuak Mangkulu on. Ala hamu do pangaboto. Taring na boto di huta on, ulos hami nang hami saigian, ulos hata tamen tu tapi na parapunta, atau di bangsa huta on, bahasa adat, Pak, satu hamu. Santabi jo raja nami, asa huborahon hami jo pe siapa muson, ala tolu hahoron. Jadi di hamu, hulahula nami siagian, nga mangarade di hamu, raja nami. Nga be, Amangboru. Suang songon i muse, tulang roroba Simanjuntak. Ya, tulang. Suang songon i muse sian Pariban. Oke, laksanakan. Manjumuna na adong di huta on. Jadi, pangkataion on hujalo hami ma i. Di suang songon i ma, di hamuna tulang nami Simanjuntak. Raja nami, sesuai tu ujoujo ni raja ni amangborunta nangkaning, ala hami do jumolo dijou. Ba tontu hami ma jumolo mangkatahon parbue pir na tabuan. Songon i ma ate, tulang. Jadi, gabe ma tutu angkup ni na horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di loloan na saur matua. Di hamuna iboto nami, suang songon i nang di hamu saluhutna amangboru nami marga Silalahi. Dison ro do hami hulahulamuna marga Siagian. Digokkon do joujoumuna tutu i ma di ulaon adat parsaurmatuaon ni lae nami Ompung Pigo Doli on. Di haroro nami adong do nangkaning dibuat hami eme na marlundu dohot boras parbue pir. Ba songon hata ni umpasa ma dohonon nami, boras sipir tondi di atas ni piring, pir ma tondimu, sai Tuhanta Debata ma na mangiringiring. Di hamuna amangboru nami marga Silalahi. Gabe, gabe raja nami. Nunga pasahat hami nangkin eme na marlundu dohot boras sipir tondi. Jadi molo di ulaonta sadari on parsaurmatuaon ni lae nami on. Adat las pasahaton nami sian hami hulahula marga Siagian. Songon ulos na ganjang sitorop rambu las pasahaton nami tu pinompar ni lae nami on. On ma lalahon nuaeng tubu ni na iboto nami on. Ris ma nasida sada be. Gabe, raja nami. Sada ma on tu pampusian anak. Sada ma tu pampusian boru. Waduh. Sada ma on tu aha, tu na marhahamaranggi lae nami on. Sada ma tu ibotona. Jadi 10. Songon i ma tarbaen hami sian hami hulahulamuna marga Siagian. Songon i ma tarbaen hami. Horas ma nang di hita saluhutna. Laos suang songon dohonon nami tu hamu iboto nami. Suang songon i keluarga besar ni amangboru nami Silalahi. Dison ro do hami tulang rorobot Simanjuntak, siala naung parjolo saur matua bere nami on, i ma na mamboan boras sipir tondi dohot eme na marlundu. Asa dohonon nami tutu songon hata ni natuatua i. Asa pir ma pongkinna, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu, luju-luju ma nang angka pamomboan. Emma tutu. Tamba tua ma tutu partinggoman ni ama dengke na mokmok. Amanta Debata do situa-tua. Horas ma hamu saluhutna diparhoras. Emma tutu. Amangboru, sesuai do tonggo raja hita na ulari. Ulos na boi pasahaton nami opat ma. Gabe, gabe. Hamu ma na mangatur on, tarsongon ma na partordingna. Parsagoman ma i tu pahompu nami baoa. Gabe. Parsagoman ma i tu pahompu nami boru. Parsagoman ma tu pahompu ni lae nami on sada anak. Sada ma tong parsagoman tu pahompu boru. Tarsongon i ma. Mauliate, mauliate raja nami. Las dia pala sintong ma, ala tangkas do. Di amangboru nami on, diihuthon on do punguan ni Simanjuntak. Siala ni so sude do anggaran dasar ni Simanjuntak. Di partingkian on ma pasahaton nami da. Mauliate da. Mauliate. Halilan, ima halilan ni hasuhuton di son. Dohot pinompar ni Ompu Alboin Sumurigol. Na dohot do hami marhabot ni roha di parlao ni Ompu Pili on. Boi so dohonon, dok roha. Ala marsilang, silang ni hamatean. Jaka bersiap-siap sude di hamu boru nami, marjojor songon nangkaningan i. Songon si nangkaningan i ma tong. Maju. Boru, boru, bersiap-siap. Iya, oke. Maju, boru siangkangan, boru siangkangan. Iya, boru Sipaidua. Maju. Ya, oke. Masuk, masuk, siapa? Iya. Boru na marhahamaranggi. Abang nami on na marhahamaranggi. Balik, balik. Jadi, nunga. Boru, boru. Boru siangkangan. Isi ma. Baru pahompu bersiap-siap, pahompu sian anak, pahompu sian boru. Tiga. Pahompu sian boru. Maju, maju. Hita parampak bohi di pajumpang di parsaurmatuaon ni lae nami Raja Pasok. Di hamuna keluarga besar marga Silalahi, sian hami hulahulamuna marga Siagian, huida hami do hasadaon ni rohamuna sian mulai dung marujung ngolu lae nami on satonga-tonga ni keluarganta. Ditiroi hamu, jadi dipauli hamu do. Masuk umuran ni anak ya, salam ketinggalan. Iya, pasahat hamu ma. Pariban i, tulang rorobot. Pariban na mangalap boru Siagian, na markacamata i. Iya, bapakna kejam i.